Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında isteerim sölemää, ani studiyamızdan büün çıktık hem bulunêrız Komrat devlet universitetin konferenţ salonunda. Bilersiniz, ani bu afta gözäl olaylar geçerlär Komrat devlet universitetindä. Çok musaafirlerimiz var Türkiye devletindän. Onnarın birisininnän dä büün programamızı götürecez, saygılı dostlar. Bu sebeptän hepsinizä teklif ederim, bizimnän birliktä büün olasınız. Bir-iki kıpılmaz içindä ayırılêrız. Döndüynän tanıştıracam sizi bizim musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı seyircilär, musaafirimiz, angısınınnan bän sizi şindi tanıştıracam, vardır gördüünüz onu programalarımıza, vardır katıldıı adam, angısı yıllar boyunca zanaatlanêr hem meraklanêr gagauzlarlan, gagauzluklan, istoriyaylan, dillän, literaturaylan. Bülent Hünerli, doktor, büün programamıza musaafir olêr. Bülent bey, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk, hoş bulduk. Saa olun. Bülent bey, isteerim açıklamaa, ani çok sevindim canabinizi Komratta, Gagauziyada görmäk, çünkü gerçektän bu günnär kär canabinizlän baalanmaa plannardık. Çünkü bileriz, ani siz derindän açıkladınız hem topladınız o varlıı, angısı bizä kalmış Mihail Çakirdän. Aydınnadıcımız, Ayboba Mihail Çakir. Çiçek ayın 27-sindä onun duuma gününü nışannêêrız. Hem bu ayozlu bir gündä bölä seçildi karar, ani ana dili yortusunu da baalêêrlar bu günä. Onuştan olaylarımız çok var. Şükür Allaha, ani büünkü evlatlar taa anêrlar, bilerlär, sayêrlar aydınnadıcımızı. En ilkin sorêrım, nasılsınız? İi mi etiştiniz Gagauziyaya? Sora Mihail Çakirä geçecez. Çok saa olun, ani sordunuz. İslää etiştik. Da biraz da problem oldu da, neysä, onu çözdük, hallettik de etiştik buraya da, burada bir afta kalacez. O Erasmus haftası burada. Geldiynän burada bir haftada işte gagauzlarla ilgili ne varsa toplayacağız. Topladıynan da işte insanlara, oradaki Türkiye'deki insanlara da anlatacağız. Böyle. Bülent bey, ama öncä taa sık gelärdiniz Gagauziyaya, şindi taa siireldi gelmeleriniz. Neylän baalı? Şimdi ileriden ben Kiev'de işleydim. Orada Türkoloji kafedrasında da, bildiğiniz de buraya geleydim, yani maasuz geleydim bu Ukrayna gagauzlarına. Oraya geldiğimden buraya da geleydim. O üzere şimdi döndüm. Türkiye'de işleyerim. Bilirsiniz, var arada bir distans olduğuynan diil kolay gelmää. Ama senede bir yine gelmää çalışêrım, savaşêrım. Bülent bey, geleydim dediniz siz dä, siz kendiniz nereliysiniz? Hem bu geleydim kelimesi ölä bir dialekt, bir aaz gibi. Neredän çekiler bu geleydim? Şimdi ben kendim Türkiye'de, Türkiye'nin var bir Avrupa parçası da, orasının adı Trakya. Rusçasına Frakya. De orada yaşarım ben. Benim köklerim hep Balkanlardan gelme. Ben pek sınaşığım gagauz diline. Benim rahmetli mamum da o soy lafederdi. Bizim insanımız da hep o soy lafederdi. Diil bana zor üürenmää gagauz dilini. Zor diildi. Kimi lafları bilirim, hani bizde başka türlü, gagauzlarda başka türlü. Da onda o üzere çalıştıynan yok yani, gagauzca laf etmek benim için diil problema. Bu bir, bizim orada insanlar nicä konuşur, ben de öyle konuşmaya savaşêrım sizinnän. Gagauzlarçanı ilk sıra ne zaman işittiniz, beki izlediniz, gördünüz? Kaç yıl geeri, öncä kaç yıl? Sefte ben işittim onnarı üniversitette. Bizim uroklar giderken vardı orada Türk dili istoriyası dersi. Da orada işittiim gagauzlar da. Pek o vakıt, hani size söyleyeceğim doğrusunu da, pek kulak asmadım. Ne, kim bu işlär. Taa sonrasına gittiynän Bulgariyaya. Bulgariyada ben gezerken Varna dolayında onnarı işittim, hani burada var gagauzlar. O var orada Balçık, Gavur Söğütçük küüleri. Oraya gittiynän bir baktım, orada insannar lafeder, nasıl, nicä benim mamu. Ben çok, hani, çok beğendim bu işi. Te onnara yaklaştıynan sordum, siz hangi dildä lafedersiniz? Dedi, biz gagauzça lafederiz. Pek kırnak lafederlerdi onnar. O üzerä, ani dedim, kafamda bir ışık, nicä demää, tutuştu, yandı. De lääzım çalışmaa, ani te bu insannarı da çıkarmaa üzä. Var, siz dä bilersiniz, ani bu bitki vakıtlarda Pokrovskaya da, rahmetli, hem başka bilim uurunda işleyän insannar deerdi, ani gagauz dili pek az işlendi, pek az incelendi. Lääzım onu ilerletmää, lääzım göstermää. Tabii bu iştä en baş, bana bakarak, bu iştä en başta gelän kişi rahmetli Mihail Çakir. O, yani düşünerim, ani büün gagauzlar varsa, ani nicä demää, onnarın ruhu, onnarın dini, onnarın ne soy işleri varsa, çekediyor bana kalınca rahmetli Mihail Çakirdan. O çok büük bir adam. Yavaş-yavaş Mihail Çakirä geçeriz. Siz Mihail Çakirin adınnan hem onun yaptıklarınnan, mirasınnan ne zaman tanıştınız? Neredän işittiniz, belki, onun için ilk sıra? Mihail Çakirlä işittim bän sefte, magistraturada bakarkan, ani kim bunnar, bu adam gagauzların kim öndercisi, kim bu gagauzları çıkarmış bir uura. Oradan bakarak Mihail Çakir'in yaşamı beni okudum. De o yaşamında, Mihail Çakir'in yaşamında var çok proseslär, ani gagauzlar, belki bilmeerim, ani biler mi bilmeerim, ama onnarı lääzım bölä parça-parça annatmaa insannara. Salt gagauzlara deyni diil, moldovannara da çok iş yaptı, bilersiniz. Onnarın hazırladıı gagauz, şey, moldovannara moldovanca-rusça sözlük hazırladı. Moldovannara başka işlär yaptı vaktiylän. Bilmeerim, yani tutêrım aklımda, ani salt bu işlär diil, başka işlär dä yaptı rahmetli Çakir. Ama 1900-cü yılının çeketmesindä istedi o din kiyatları çıkartmaa rahmetli. Tabii o üzerä çıkardı, Evangeliya çıkardı, kısa dua kiyadı çıkardı, taa var birçok iş çıkardı. Bu 1938-ci yılda da çıkardı sözlük, laflık. Nicä demää, laflık. Da çok iş yaptı. Bu, siz dä bilersiniz, ani dil olmadan olmayacek, ani kimlik dä. O üzerä Mihail Çakir, düşünerim, ani gagauz kimliinin koydu temelini. Vardı, ilerdän dä gagauzlar vardı. Ani onnar nasıl, nicä demää, salt bilerlär kendilerini, ama çıkartmaa, ani ölä bir uura ki, ani bak, ani insannar, ani bilsin onnarı, bir sistemli bilsin onda işleri. Bu adam, yani, baktıynan çok iş yaptı. Baktıynan kiyat çıkardı, laflık çıkardı, din kiyadı çıkardı, başka istoriya kiyadı çıkardı. Çok iş yaptı. Bu üzerä siz dä bakêrsınız, ani dolayı da, ani her erdä onun aslı işleri, onun koyduu işlär halen, şindiyädän sürer. Bän ölä düşünerim. Bülent bey, bir anılmış bir istoriya faktı var, ani Mihail Çakir hem Atatürk dostluk edärmişlär, yazışarmışlar. Da, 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 da. Yani bunu bilersiniz, canabiniz, bunnarın yazıları mı, bilmeerim, kiyatları, mektupları korundu mu, vardır mı karşı geldiiniz? Bän, tabii bu iştä pek bizim dostumuz Viktor Kopuşçu da pek zanaatlanêr bu iştä. O da, onun çıkardıı, bilersiniz, Çakirlär kiyadı. Bän dä okudum orada onunla ilgili informaţiya, bilgiyi. Orada baktım, evet, işittim bän, yani Mihail Çakirlä gagauzlar, rahmetli Atatürk arasında, yani olmuş bölä bir iş. Var şindi, bilersiniz, ani rahmetli Atatürk Ankarada, orada dinnener, topraa ilin olsun. Orada var bir büük bir er, onun adı Anıtkabir. Orada var Atatürkün okuduu kiyatlar. O kiyatların arasında bän maasuz gittim, baktım, Mihail Çakir'in ona gönderdii kiyat. Te şindi dä durêr. Bän onun girdim kodunu, ani yazdım oraya Mihail Çakir. Rahmetli Atatürk onu da okumuş. Sordum. Ani onun yanına küçük-küçük yazmış not. Bilerim, ani rahmetli Atatürk Çakiri biler, Çakir dä Atatürkü biler. Tutêrım aklımda, yanlışsam prost edin, bir kopuşçunun kiyadında deer ki, ani biz, Çakir söleer, biz gidecez Ankaraya da Atatürklän görüşmää. Da ona annadacez, ani bazı işleri. Da işte bilersiniz, ani bilmeerim, ani nicä demää, bir kader, hem Atatürk hem Çakir aynı yıl geçindi. 1938-ci yılda. Kısmet olmadı ikisinin görüşmää. Bu buluşmak gerçeklenmedi. Olmadı. Ama düşünerim, ikisi aynı vakıt öldü, ama görüşeceklär öbür yanda. Bu haberi biz bileriz, onu vardır açıkladılar bilim adamnarı, ani bölä bir annaşmak varmış, ama bu gerçekleşmesi kısmet olmamış. Olmadı. Gerçekleşmää, ama genä dä bu, deyelim, sıradan bir insan, kocaman bir devletin ilk adamınnan, prezidentinnän, nicä söleriz büün, cumhurbaşkanınnan yazışmaz, buluşmaz. Ama gagauzların aydınnadıcısı Mihail Çakir bu işi yapabilmiş. Nesoy kurulmuşlar bu baalantılar, elbetki, biz büün, o vakıtlar biz bilmeeriz, ama genä dä olmalı var nesoysa haberlär, bilgilär, angılarını taa lääzım aaraştırmaa. Bilgileri Mihail Çakir için toplayarkan sölediniz, bulunduunuz o erdä, neredä büün korunêr Mihail Çakirin kitabını, angısını okumuş Atatürk. Arhivlär büün açık mı? Bilgilär bibliotekalarda, kütüphanelerdä var mı Mihail Çakir için Türkiyedä? Yoksa başka devletlerdä, Bulgaristan, bekim, ne bileyim, toplarkan material. Düşünerim, şindi var biz bir iş, ani Mihail Çakir olsun pek çok data, informaţiya, bilgi olsun. Var onnar parça-parça, kimi kerä bulêrsınız onnarı gazetalarda, kimilerdä bulêrsınız broşürlerdä, kimi erdä, başka erdä. Var, kiyatların içindä var parça-parça. Lääzım onnarı toplamak, ani o vakıtlarda Mihail Çakir için türklär ne düşündü, ne vardı. Bän bilerim, mesela, var gazetalar, var bizdä Ulus gazetası o vakıtlar için. Orada mesela vardı, hatta bän onu Facebook saytıma da koydum. Yazêr orada, gagauzların baş papazı öldü, öldü, geçindi. Bu gazetada yazêr. 38-ci yılda gazetada yazêr Türkiyedä. Bu informaţiya var bendä. Bu küçük bir kupür var bendä. Durêr hälä. O vakıtlardan kalma. Var çok informaţiya. Yani o düşünerim, o vakıtlarda Mihail Çakir hem gagauzlar deyni büük bir, nicä demää, interes kalktı türklerdä. Te büün dä devam eder, yani gider o proses. Lääzım taa derindän aaraştırmaa. Bakmak lääzım, incelemek lääzım. Te bu iş. Ama bunnar gerçektän pek önemli işlär, çünkü bu yazılar, bu gazetalar, onnar korunmadılar, olmalı, bän ne bileyim, bekim büük arhivlerdä taa var, ama bunnar o inandırmaklar, ani gerçektän gagauzlar hem Türkiye devleti dün hem dä 30 yıl geeri tanışmamışlar. Baksanız, 165 yılını tamannayaceydı. Yani yakışmadı tamannasın, o kadar insan yaşamêêr, ama genä dä 165 yıl, 140 yıl geeri taa var nicä söleyelim, ani bu baalantılar şansora varmışlar. İnanılmaz bir şey. Ani Gagauziyanın, gagauzların hem türklerin arasında baalantılar 30 yıllık diil, iki günnük diil. Diil, diil, diil. Ani çok derinä giderlär. Siz dä bilersiniz pek islää, ani gagauzlar salt şindi çıkmadı, peyda olmadı. Gagauzlar vardı uzun vakıtlarda. Onnar geçirdi, ani, nicä demää, Osmanlı vakıdında da yaşadı. Ani geçtilär, şindi bilersiniz, o büük bir parçası gagauzların Besarabya, hem Ukraynada, Bulgariyada, hem Greţiyada. Bunnar parça-parça baktıynan, dünnedä baktıynan 300 milyon, şey, 300 bin 300 bin civarında, o dolayda gagauz var. Bunları bak, ayrı ayrı lääzım incelemäk. Bunların içindä lääzım islää bilim insannarı. Salt burada diil, Gagauziyada olsun bölä insannar, Türkiyedä olsun, da çıksın ortaya, peyda olsun. Şindi var benim bir dostum Edirnedän, o Evrim Kaşıkçı, o inceleer Greţiya gagauzlarını. Var orada, nicä demää, dünnä iş. O gitti küülerä, topladı material, annattı. Türkü onnardan aldı, topladı. Hep bunnar bu bakıda kaldı. Lääzım onnarı taa ilerdän yapmaa aslısı. Kısmet bugüneymiş onnar da. Ama bilersiniz, şindi dünnedä var bir tendenţiya, nicä demää, dillär kaybeler. Bu dillär arasına, ani istemeerim kötü sölemää dä, sölemää söz dä, gagauz dili dä girer. Bu UNESCOnun var bir skalası. O skalaya baktıynan gagauz dili pek islää uurda görünmeer. Lääzım bu uuru kaldırmaa. Bunun da, nicä demää, kaldırmanın motivaţiyasını lääzım çeketmää Çakirdän. Çakir, düşünün, ani siz dä ani bir hesaba alın, düşünün ki o vakıtlarda, o, nicä demää, o şartlarda, o situaţiyalarda insannarda ışık yok, şavk yok, yemek, yazal bilä yok. Yazal yok. Adam oturmuş, bunnarı yazmış. Şindi var hepsi. Hepsicii var. Biz taa, düşünerim, taa islää yapacez bu işi. Bän ölä düşünerim, benim fikrim bu. Bülent bey, Mihail Çakirin gagauzça, türkçä, romencä sözlüü, incelemä, metin. Tekst. Tekst. Siz onun orijinal sözlüünü alıp incelediniz mi? Nesoy geçti bu proţes? Şindi... Neredä buldunuz bu orijinal sözlüü? Çünkü o da hepsi kütüphanelerdä yok. Dooru, dooru. Şindi bän bunu ilktän bileydim, bu laflık vardı. Bu laflıı bän neredä buldum? Moldovadaki bu Цифровая bibliotekada. Orada baktıynan. Orijinali mi var? Skanerli mi? Skanerli dä var, orijinali dä var orada. Var orada özel bir, maasuz bir sayt, ani nasıl deerlär ona, eski kiyatları yapmışlar, onnarı elektronnaya formada. Da o üzerä oradan baktıynan gördüm, onnarı indirdim, aldım oradan. Hem dä var tabii iş, Türkiyedä vardı bir hocamız, rahmetli geçindi. Harun Güngör, var mı işittiiniz bilmeerim. Onda vardı bu laflıın kendisi. Orijinal. Orijinal. İşittim bän ondan. O da bana saa olsun gönderdi. Te o üzerä baktık onnarı, karşılaştırdık. Yaptık incelemä. Fonetik uurunda yaptık, hem gramatik uurunda. Şindiki gagauzcayla karşılaştırmalı. Hem eski türkçeylä, hem Türkiye türkçesi, hem gagauzca. Bölä bu şey, bu prosestä yaptık bir karşılaştırma. Çok islää işlär çıktı. Var bir iş taa söleyim. Mihail Çakırın laflıında var kimi laflar. Düşünerim, gagauzlar onnarı, bugünkü gagauzlar pek az bilir. Onnar, nasıl, nicä demää, kullanılmêêr. Örnek gibi bir laf. Düşünerim, ani var, şindi aklıma, boba hakkı. Var mı işittiiniz? Boba hakkı yoktur. Ne nışannêêr? Orada bir kız gittiynän güveyä, güvey bobaya verer para. Ona... Güvä verer bobaya mı? Boba hakkı. Boba hakkı. Nicä demää, ani bir kıza biz aldık, ama ani bobaya da, ani ona bir Çeyiz mi vereceksin, para mı vereceksin, ne vereceksin, saat mi vereceksin? Te ölä bir laf, boba hak, kalmış orada, durêr. Bu bir kultura, kultura. Var başka laflar. Bän bilmeerdim. Şindi rusçası остров. Ada. Ada. Ama orada manası başka. Ne manası? Manası şey, kapan. Kapan manasında. Şindi logikayı düşündüündän остров ne? Ada, ani yok çıkış. Suylan dolayı. Da. Te bu manaları bilersiniz, dünnedä var bütün, hepsi dillerdä var bu proses. Mana diişer. Gidiyor proses. Ani büün bölä, te büün bölä, büün bölä. Te orada işte diişer proseslär. Bunnar gerçektän çok, çok meraklı işlär, angılarını, deyelim, bän adayı bilärdim, ama boba hakkını bilmäzdim. Bunnar çok meraklı. Siz bunnarı gençlerä lekţiyaları, ne bileyim, studentlerä lekţiyaları yapıp annadêrsınız mı, gösterersiniz mi? Çünkü bunnar, onnar bilmeli. Gagauzlar bunu mutlaka lääzım bilsinnär, ama bän siftä işittim büün, yazık. Var pek çok, var, düşündüünän, gramatika uurunda bu afikslerdä diişmelär. Şindi bilersiniz, 100, 150 yıl geeri gagauzlarda vardı bu, nicä demää, afiks настоящее время, şindiki. Şindiki zamanın afiksi. Baktıynan o vakıtlarda bän görerim, Moşkovda da var o işlär. Bizdä, nicä bizdä, -ior, -ior afiksi. Şindi baktıynan gagauzçada, ani şindi zaman çaadaş gagauzça diyor, diil o. -er. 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 O Komratta, Vulkaneştä -ıy. Gelii, gidii, gidii. Gidii. Ama baktıynan 150 yıl geeri -ior. Nicä bizdä. Bu kimi kerä işittim bän onu, var Kıpçakta da o biraz -ior. O üzerä bu diişmeleri dä, ani nicä insan diişer, dil dä diişer. Mana, laf var, kimi laflar diişer. Büün başka, yarın olacek taa başka. Bu nasıl, nicä demää, dil var bizdä bir üüredici, o deer, dil canlı bir varlık. Nicä biz diişeriz, o da diişer. Çakırda da var laflar. Büün gagauzlarda kimi kerä başka manada, kimi kerä heptän gitmiş, kimileri sürer. Bu çok, bu çok meraklı, meraklı işlär, onnarı lääzım mutlaka üürenelim. Ne kadar önemli büün bu haberlär, bu bilgilär etişsinnär yaşayannara hem o genç evlatboylarına, angılarının çoyu güç, ama Gagauziyada bilmeerlär bilä, kim o Mihail Çakir. O, baktıynan, pek gücenikli iş. Ya, var çok laf sölemää bu iş üzerä. Mihail Çakir, yani benim universitettä var bir odam. Odamın baş köşesindä var bir portret. Kimin portreti o? Çakirin. Çakirin portreti. Büükçä bir portret. Kimi zaman bölä düşünerim, ani bölä kara düşüncelerä dalêrım. Bakêrım ona, bir Çakirä bakêrım, hemen Çakirin yanında var bir Atatürk. Bakêrım, o vakıtlarda o insannar yapmışlar bu işleri. Bän bu vakıtta bu işleri nicä yapamayacam? Düşünerim, ani kara-kara, odan bakêrım onnara, deerim, bunnar yapmış bu işleri. Te düşünerim kimi zaman da Stefan Topal'ı da düşünerim. O vakıtta yapmışlar, kurmuşlar Gagauz avtonomiyasını. Onnarda yoktu hiçbir şey, baktıynan. Ama vardı onnarda, nicä demää, can kuveti, vardı istek. Te o üzerä gittilär dä yaptılar. Rahmetli Çakir kaç kiyat çıkardı? Onda yoktu ki, ani bölä yapmaa bunnarı çok iş. Nicä demää, onda yoktu, masa yoktu, belki yoktu, yazal yoktu, başka işlär yoktu. Ama oturdu, düşünmedi ondan, bendä yok, bendä yok. Ani nicä demää, aalaşmadı. Kırmadı kendini. O üzerä oturdu, yazdı. Te ne kaldı? Çakirdan kiyat kaldı. Varlıımız. Da. Bülent bey, ama odanızda Çakirin hem Atatürkün fotoların olması o çok büük motivaţion verici bir iş. Yani durmak, dinnenmäk yok, işlemää lääzım. Bir taraftan Çakir bakarsın, bir taraftan Atatürk. Yani pek dinnenmeersiniz siz buna görä. Var Stefan Bulgarın kiyadında, o gagauzların milli ruh lideri. Bizim dä Atatürk dä bizim dä ruh, hem ruh liderimiz, öndercimiz, baktıynan. Çakir dä aynı, bän Çakirdan çok iş yaptım. Yani Çakirla baalı çok eni işlär çıktı, peyda oldu. Lääzım çok derindän aaraştırmaa. Siz dä bilersiniz, Çakirın vardı bir gazetası, Hakikatın Sesi. Sesi. Bän savaşêrım onnarın bulmaa, yani, nicä demää, sayılarını. Yok, bulamêêrım. Hiçbirini mi bulmadınız? Var, küçük-küçük var, ama yok topluca bir erdä. Düşünerim, orada ne informaţiya, ne bilgilär var, ama yok işte. Lääzım bunnarla zanaatlanmaa. Da çıkacek çok iş. Gagauz dili diil fakir, lääzım işlesin. İşleyelim. Saa ol, isteerim canabinizä sölemää, ani saymêêrsınız zaametinizi dä zanaatlanêrsınız bölä işlärlän. Taa bir iş için isteerim mutlaka büün sormaa sizä, Bülent bey. Saygılı seyircilär, programanın öncesi biz Bülent beylän buluştuk. O verdi bana birkaç kiyat koltuuma. Bän dä kaçarak onnarı alıp işä kaçtım. İşä geldiynän açtım bu kiyatların birisi gagauz dili ve edebiyatı üzerinä yazılar. Saygılı seyircilär, nicä düşünersiniz, Tepegözün kaç versiyası acaba var? Bän şaştım. 11 versiya Tepegöz. Bän onnarı yarım saadın içindä ölä bir, ölä hızlı, ölä hızlı hem meraklan okudum. Siz onnarı 11 versiya Tepegöz. İnanılmaz. Bän bilmäzdim bunu. Dooru, dooru. Neredä siz onnarı hepsini buldunuz? İlk versiya neredän çıktı? Bu bir, nicä demää, toplama bir kiyat. Biz topladık bunnarı üüredicilerdän, angisi zanaatlanêr gagauz dilindän. Te orada var Türkiyedän, ani bu Tepegöz işindä zanaatlanan üüredicilär. Onnarın yazdıı kiyatlar bu. Benim dä var orada. Bän dä yazdım Todor Zanetin bu bitki çıktı sözlüü. Onunla baalı bir statya yazdım. Burada var Nadejda Özakdağ, kendisi baurçulu, işleer Afyon kasabasında. Onun var statyası. Var, onu da söyleyeyim, ani geçindi, topraca ilin olsun, Bankovanın, İvanna Bankova, Düşünerim bitki statyasını bana yazdı. Onun da var burada statyası, var İrina Reşilyanın yazısı. Te onnar angisi kim, yani uzman te bu işte, kendinä görä yazdıı statyaları. Tepegözlä ilgili işlär dä o üzerä oldu. Demäk, bu taazä kiyat? Taazä, tam taazä. Taazä, tam son kiyatların birisi. Çünkü İvana Bankovayı sölediniz, son statyası girmiş buraya. İvana Dmitrievna bir ay, iki ay geeri geçindi, onuştan. Taa bir kerä isteerim canabinizä saa ol sölemää. Gagauz halkına, yaşayannarına dilekleriniz büün? Gagauz halkına isteerim sölemää, ani bu, nicä demää, savaşın bilim uurunda işlemää, savaşın dil uurunda işlemää, savaşın gagauz kulturası uurunda işlemää. Da kimsä, var bir laf, ani kimsä sizä yardım etmeyecek, siz salt yapacağınız, siz kendiniz bu işi. Dışarıda insan geldiynän yapacek, işleyecek, ama haliz yapma kendini, işini kendin yapma. Da çıkaracan haliz işlär, gözäl işlär. Gagauziyanın var büük şansı, ani onun var avtonomiyası, var kendi hakları var, dili var, kulturası var. Bu üzerä lääzım onu geliştirmää, insannara aktarmaa, uşaklara aktarmaa da gitsin ileri dooru. Saa olun. Saa olasınız taa bir kerä. Saygılı seyircilär, böläydi bizim konuşmamız büünkü programanın çevresindä. Çok gözäl duygularlan büün çıktık karşımıza, saygılı dostlar. Hem hepsinizä taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün bulunduk Komrat devlet universitetindä, dostlarımızlan programamızı yazdık. Bülent Hünerli büün konuumuz oldu. Saygılı dostlar, hepsinizä deerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.